Baiklah, video kali ini saya ingin ceritakan tentang penunggu balai raya. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Ali Bosku. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Baiklah, video kali ini saya akan ceritakan anda satu kisah seram, yaitu tentang penunggu balai raya. Jadi cerita ni mengisahkan kisah tentang saya ketika saya umur 5 tahun. Saya rasa ia bukanlah hayalan saya. Saya rasa itu memang adalah kisah yang saya alami sendiri dan saya masih ingat sampai saya masih dewasa ini. Saya masih ingat bagaimana benda itu berlaku dan ia masih bermain dalam fikiran saya kisah ini. Dan ia menjadi persoalan dalam fikiran saya macam mana saya boleh alami kisah tersebut. Okey, jadi saya dahulu ikut ayah saya lah. Okay, ayah saya mengajar di kampung tersebut. Okey, menjadi guru besar di kampung tersebut. Jadi kami sekeluarga tinggal di perumahan guru. Okey, jadi pada tahun 80-an, 90-an di mana-mana kampung dia ada satu balai raya. Okey, kira macam dewan lah, tapi dia balai raya ni kira dia dewan yang terbuka. Dan balai raya ni digunakan oleh orang-orang kampung untuk majlis-majlis tertentu, sama ada kahwin, mesyuarat, majlis anugerah sekolah. Jadi balai raya ni digunakan oleh orang-orang kampung. Okey, jadi balai raya tersebut dekat dengan rumah saya. Jadi dijadikan cerita pada satu petang ketika saya berjalan ingin bermain pada waktu petang, saya lalu di balai raya tersebut. Okay. Tiba-tiba ada ranting kayu membaling dengan saya. Saya pun yang, aduh, siapa baling ranting kayu ni kan? Jadi saya ingat masa tu kawan saya lah yang baling. Saya panggil lah, Abu, kau kan baling Abu. Tapi tidak ada suara. Okay, jadi mungkinlah kawan saya buat prank. Jadi saya pun naiklah ke balai raya tersebut. Bila saya naik, langsung tidak ada orang di balai raya tersebut. Saya menjadi takut dan berdebar-debar. Saya cakap, siapa yang baling ranting kayu tersebut? Dan disitulah bermulanya saya diganggu oleh penunggu balai raya. Di hari yang berikutnya, di balai raya itu juga, ketika itu saya berjalan, lalu pada waktu petang juga, tiba-tiba balai raya tersebut dia ada bawah kolong. Okey, bawah kolong maksudnya ada ruang lah. Okey, bawah kolong. Jadi saya nampak ada satu kaki lah, kaki orang. Okey, dia sedang berdiri. Bila saya tengok di bawah, jadi saya panggil lah mungkin kawan saya si Abu. Abu, kau ke Abu? Dia diam saja. Apabila saya melangkah, dia pun melangkah. Saya cakap, bawa main dah pula si Abu ni. Saya cakap. Jadi saya pun kira macam ini dewan tengah-tengah, jadi kami lari beginilah. Saya sini, si Abu di sini. Saya konon-kononnya saya lari dan sampai satu masa kami akan bertembung lah. Kononnya begitu. Jadi saya bawa lah si Abu ni main. Biasalah budak-budak. Jadi saya pun berlari lah. Abu, jom kita lari. Jadi kami pun lari, sama-sama lari. Saya sambil tunduk lah tengok kakinya lari. Lari. Sampai di hujung dewan, begini. Tidak ada orang. Okey. Saya pun yang, mana orang tadi? Saya tengok bawah kolong, kaki tersebut sudah hilang. Oh man, saya cakap siapakah yang bawa saya bermain ni? Apalagi saya lintang pukang lari balik ke rumah terus. Bukan saja pada waktu petang ya, saya diganggu. Saya juga diganggu pada waktu maghrib. Okey, maghrib ketika saya hendak ke surau. Surau bersebelahan saja dengan dewan tersebut. Jadi untuk pergi ke masjid tersebut, saya perlu lalu dewan balai raya tersebut. Jadi ketika saya lalu ke balai raya tersebut, lalu di balai raya, asal saya melangkah, teng, akan ada orang ikut dari atas. Saya melangkah, dia akan melangkah juga. Okey, saya pun fikirlah, si Abu kah hendakkan maghrib begini pun dia masih mengganggu. Okey, jadi saya panggil lagi, Abu, kau ke Abu? Dia tidak menyahut. Kemudian saya melangkah lagi, dia akan ikut langkah saya. Kalau kita tahulah orang lalu di atas kayu kan, dia akan
berbunyi lah. Jadi saya pelik, siapa yang ikut saya berjalan ni? Kemudian saya saya ajuk berlari, dia pun ikut berlari. Saya pun, abu. Kemudian saya naik lagi dewan tu. Tidak ada orang dalam dewan tersebut. Aduh, apalagi saya lintang, tukang lari pergi ke masjid. Jadi saya ceritakan cerita ni kepada adik saya. Okey, adik saya. Jadi adik lelaki saya pun alami benda yang sama. Maksudnya saya dengan adik saya mengalami benda yang sama, diganggu oleh penunggu balai raya. Jadi selepas solat isyak, biasanya kami pulang awal lah. Ayah saya biasanya dia solat sunat dahulu, jadi kami pulang awal. Jadi bila kami pulang, saya dengan adik saya akan berpegang. Kami ini dewan, biasanya kami akan lalu dewan tu beginilah. Tapi oleh kerana ada orang yang ikut kami berjalan, kami akan paksa buat laluan C. Tapi semasa kami lalu dari jauh, akan ada kaki akan ikut. Kami akan yang, ya Allah, siapa ini kita ni? Jadi kami akan lari, dan kaki yang di atas dewan tu pun akan turut berlari. Dan lari. Jadi kami dan adik saya menjadi persoalan dah, siapakah yang mengikut kami berlari pada ketika itu. Tapi satu kali kami pulang dari solat isyak, kami tidak mau sama-sama pulang. Kami tunggu abah kami pulanglah sama-sama. Kami mau tengok macam mana, adakah dia ikut ataupun dia tidak ikut. Jadi kami ikut dengan abah kami lah, bapak kami. Jadi apabila kami ikut dengan bapak kami, benda tu tidak pula mengacau. Pelik pula. Kenapa pula ketika ayah kami ada, dia tidak mengacau, tapi ketika ayah kami tiada, dia akan mengacau. Setiap hari asal kami pergi solat maghrib, pulang dari solat maghrib, dia akan mengganggu. Okey, jadi saya pun, siapakah penunggu dewan ini? Memang ia menjadi persoalan lah pada diri saya. Hinggalah satu hari ketika saya dan adik saya pada waktu petang, kami ke balai raya itu lagi, dan kami ingin mau kira macam sergala. Kami mau tengok siapakah yang betul-betul di dalam dewan tersebut. Okey. Jadi pada petang tersebut kami lalu lagi dewan. Dan saya dengan adik saya memang dengar lagi bunyi tapak kaki, bum, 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 bum. Saya cakap dengan adik saya, jom kita naik. Okey. Naik. Siapakah? Jadi kami sama-sama berlari, dan benda tersebut dia mengajuk kami. Dan bila kami naik, kami cari, woi, kami teriak. Tiba-tiba kami dengar satu bunyi tapak kaki berlari menuju ke tempat kami, tapi orang tidak ada. Melompat kami dari balai raya tersebut, lari lintang pukang, lari naik ke rumah terus. Terus kami takut dan beritahu ayah kami, dan kami beritahu ayah kami yang di dewan tersebut ada penunggu. Tapi ayah kami tidak percaya. Dia cakap, itu hayalan kamu, hayalan. Tapi benda tersebut betul-betul berlaku. Sampai sekarang, sampai hari ini, saya menjadi persoalan, siapakah penunggu di dewan balai raya tersebut. Hinggalah satu masa saya telah dijemput untuk bagi ceramah di sekolah tersebut. Okey, jadi saya teruja. Okey, saya teruja kerana dapat kembali di kampung tersebut. Okey, dan saya teringin melihat balai raya yang pernah mengganggu saya pada waktu kecil. Jadi apabila saya pergi ke kampung tersebut pada umur dewasa sekarang lah, saya lihat dewan itu sudah tidak ada. Dewan tersebut, balai raya tersebut telah diroboh dan dijadikan tadika. Jadi persoalan tentang siapakah penunggu balai raya tersebut masih lagi tidak ada jawapan. Dan sampai sekarang saya masih bermain di fikiran saya, apakah benda yang saya hadapi tersebut, adakah itu jin, hantu, ataupun menjadi persoalan, dan kenapa dia mengganggu kami. Adakah dia membawa kami bermain, adakah dia saja ganggu kami kanak-kanak. Okey, jadi memang misteri lah bagi saya. Dan saya beranggapan memang dewan tersebut ada penunggunya. Mungkin penunggu tersebut saya boleh katakan adalah jin, dan dia membawa kami bermain. Dan itu masa tu kami masih zaman kanak-kanak lah. Jadi tidak mustahil lah zaman kanak-kanak ni, kira macam kata orang, matanya masih suci lah ya, kita boleh nampak benda-benda yang
tidak nampak. Dan bukan itu saja, sebenarnya di kampung tersebut ada benda-benda yang lain lagi lah yang saya nampak. Tapi untuk sementara ni, cerita ni saya ceritakan tentang penunggu di dewan tersebut. Dan di hari lain saya akan cerita lagi penunggu-penunggu di tempat lain di kampung tersebut. Saya pun kurang pasti kenapa kampung tersebut banyak penunggu. Okey. Dan ada yang mengatakan kampung tersebut adalah tempat pertempuran tentera Jepun dengan tentera Melayu pada zaman dahulu. Sejauh mana kebenarannya saya kurang pasti. Tapi ada beberapa tempat yang menjadi persoalan lagi, bukan saja di Balai Raya, ada tempat-tempat lain lagi. Jadi setakat itu saja cerita saya kali ini tentang penunggu Balai Raya. Jadi kita akan berjumpa lagi di cerita akan datang. Mudah-mudahan cerita saya ini dapat menyeramkan diri anda. Okey, jadi subscribe ya, tekan loceng, jangan skip iklan untuk bantu membangunkan channel saya. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Alip Bosku. Assalamualaikum.